E whai mōtika ana ia tamaiti me ia taiohi i Aotearoa ki te whai i te mātauranga. Kāore he kaupapa rēhita ākonga o ngā kura katoa, engari rā, hei āwhina tēnei i ngā poari kaitiaki ki te whakarite i ā rātou rārangi ākonga kia whai wāhi ngā tamariki haukāinga ki ō rātou kura. Ina nui kē atu te tokomaha o ngā ākonga i tērā o ngā wāhi wātea, ka tūpono te ōpuru o te kura. Mā tērā ka raru te oranga me te haumaru o te katoa nā te korenga o ngā wāhi ako me ngā rauhanga hei kawe i ēnei taumahatanga. Arā ētahi huarahi hei whai kia kore ai te kura e ōpurua. Pērā i te whakarerekē, te whakarite rānei i te kaupapa rēhita ākonga, te tāpiri wāhi ako hou ki tētahi kura, te hanga kura hou rānei. E rite ai te āhua o te kōtuinga, ka aroturuki te poari i te rārangi ākonga, ā, he pērā hoki tā te Tāhuhu mō ngā kura katoa. Mā reira e whai huarahi ngā ākonga katoa ki te ako, kia tutuki hoki ā rātou mahi. Mēnā he kaupapa rēhita ākonga tō te kura, ka rite te tokomaha o ngā ākonga e whakaurungia ana ki te maha o ngā wāhi e wātea ana. Ka āta tuhia tētahi rohe whenua huri rauna i te kura, ka huaina tēnei he rohe kāinga. He rerekē te rohe kāinga ki tērā mō ngā waka kura. Mēnā kei roto koe i te rohe kāinga e noho ana, ka whai wāhi tonu koe ki te kura. Mēnā kei waho kē tō kāinga i taua rohe, ka taea te tono kia whai wāhi koe ki te kura, engari kei runga tonu tērā i te maha o ngā wāhi rāwaho e wātea ana. Mēnā he wāhi rāwaho e wātea ana, ka uru ngā tono ki tētahi kōwhiringa e whakahaeretia ana e te poari. Ka pānuitia e te poari e hia ngā wāhi wātea, ngā rā kati o ngā tono, me ngā rā mō te kōwhiringa. Ka āta tirohia ngā kōwhiringa kia pono, kia mārama hoki te tukanga, ā, ka whakaaetia i runga i tā te Ture Education Whāinga Mātāmua e ono. Ka uru mai ko ngā taina, tuāhine, tuākana o ngā ākonga o āianei, o mua hoki. E taurite ai te kōtuinga, tērā ka whāiti, ka whānui atu rānei te rohe hau kāinga i runga i te tipu haere o te hapori. Tērā pea e pātata ana tō kāinga ki ngā kura e rua, ā, kei roto koe i te rohe kāinga mō tētahi, mō ngā mea e rua rānei. Tērā rānei i roto tō kāinga i te rohe, engari kei waho kē ināianei. Ko ngā āhuatanga ka tirohia mō ngā tono, ko te taupori, ko ngā whare hou, ngā huarahi me ngā waka, mēnā rānei he tika tā te kura whakamahi i ngā wāhi katoa kei a ia. Ko ngā whakawhitinga kōrero e ārahina ana e te Poari Kaitiaki, he rapu i ngā whakaaro o te hapori, he tūhura hoki i ngā kōwhiringa. Ko ngā kōrero ka puta, he mea āwhina i ngā whakatau a te Tāhuhu. I roto i āna whakatau ka āta tirohia e te Tāhuhu te taha ki te painga mō ngā tamariki haukāinga katoa me te kura haukāinga katoa. Mā te whai tikanga rēhita ākonga e taurite ai te kōtuinga kura me ōna wāhi, huarahi hoki, hei whakakaha i te oranga o ia tamaiti, o ia taiohi.